E te iwi, kei te hono mai te Minita Tuarua o te motu, te Pirimia Tuarua o te motu, a Kelvin Davis ki a tātou ināianei i ngā pātū whai mana o te Whare Pāremata e te rangatira. Kelvin, tēnā rā koe, Ngāti Manu kei roto i te whare, e hoa, Ngāti Manu kei roto i te whare. E te Minita... Kia ora, tēnā koe Scotty. Tēnā koe. E te Minita, tō hui i te taha o ngā mātanga reo inanahi, hei tā Tā Tīmoti Kāretu, ko te raru nui he tokoiti rawa ngā kaiako reo Māori hei kawe i te kaupapa. He aha tō rautaki hei whakaea i taua raru? Āe, he, he take tērā te, te tokoiti ngā kai, o ngā kaiako e taea ana te kōrero i te reo Māori, engari ko te kaupapa inahi, inanahi rā, i te whai huarahi mātou me pēhea mātou e āwhinatia i a rātou ngā kaiako e kore e taea te kōrero i te reo, engari e hiahia ana ki te whakaako i te reo, ki te tuitui i te reo i roto i ō rātou hōtaka ako. Ā, nā reira, koia tētahi o ngā take nā mātou i wānangahia inanahi rā. Nō reira, he aha te huarahi me, me waihanga hangarau hei āwhina i ngā kaiako nei ki te kawe i te reo ki roto i ngā kura? Oh, kia kawe ai te reo i roto i ngā kura me, me hanga rauemi, ahakoa ā-pukapuka, ā-rorohiko rānei, ā, ngā rōpū tautoko i ngā kaiako, ā, he tini ngā huarahi me, me wānangahia, me, me whai atu ā tātou kia whai i ngā kaiako e taea ana te tuituia, te rārangatia i te reo ki roto i i ō rātou mahi ako i ngā tamariki. Ko te tino moemoea, te wāwata, te wawata mā ngā whakatupuranga katoa e ka rongo ai, ka kōrero ai, ka kite ai, ka kōrero ai i te reo kei roto i ngā karaehe kura. Ka tirohia ngā rauemi kua oti kē te waihanga, kei te whai whakaaro rānei koutou ki te waihanga rauemi hou? Oh, me āta tirohia e, kei hea ngā rauemi, he aha ngā rau, rauemi kei a tātou āianei, engari ko te, te tikanga me, me hanga wētahi rauemi anō, kia tino tautoko ai i ngā kaiako, kia tautoko ai i ngā tamariki kei roto i ngā karaehe. Me kōrero tāua mō ngā kura hourua i āianei. Ko te whakatau a te Minita i ngā take mātauranga, Chris Hipkins, e pā ana ki ngā kura hourua i te rā nei. Kei te pai ō whakaaro ki tērā whakatau a te Minita i ngā take mātauranga? Āe, e tika, e pai ana tēnei whakahaunga, tēnei whakataunga a te, te Minita. Nāku i mea mai rā anō, nāku i mea atu, e kore rawa ngā kura hourua e kapi, ka taea tonu rātou te, ngā kaiako, ngā tamariki te haere ki ngā kura, ko ngā, ko ngā rerekētanga kei roto i, i te tari anahe. Horekau, horekau ngā, ngā hōtaka whakaako, wera mea ka, ka ū tonu ngā wēnei kura, kua tinihia te ingoa, kua, kāhore au e whakaae ana ki ngā whakapae o tērā tangata nā koutou i uiui, ā, mō ana whakapae e kore rātou e taea te, te haere, haere tonu, i te mea ka taea, ā, ngā kura haurua te haere tonu ō rātou kaupapa. Mm. Nā, ko koe hoki te Minita o Te Ara Poutama, nō reira, hei tā te Uniana Kaitiaki Mauhere o te Motu, ā, kia eke ki te marama o Mahuru, ka kī rawa ngā whare herehere puta noa, ka mate pea ki te pupuri mauhere, ā, ki roto i ngā taiwhanga herehere i ngā kōti me ngā whare pirihimana. Ko ētahi kaitiaki mauhere kei te whai pūtea tāpiri kia mahi rātou mō te hia haora i te wiki. Nā, i kī au ko koe te Minita o Te Ara Poutama, nō reira ka aha koe hei whakamāuru i ēnei momo raruraru i roto i tērā rāngai? Ā, e whakaaro ana rātou pērā ai i te mea mō ngā tau maha i mua i tēnei tau, ko pērā kua kake ake tonu te nama o ngā mauhere kei roto i ngā whare herehere, engari mai i te marama o Maehe e heke iho ana te nama o ngā mauhere, ā, ka whai rūma, neke atu i te 800 ngā, ngā rūma kei roto i ngā, ā, whare herehere e wātea ana, nā reira e kore tātou e kitea i ngā raruraru pērā i te kāwanatanga tahito, ngā raruraru nā rātou i, i, i kitea ai, i te mea e heke iho ana te nama o ngā tāngata, ā, e mau ana kei roto i ngā whare herehere. Nō reira me whakarere i ngā kaupapa taimaha o te wā kia huri atu ai ki ngā kaupapa taimāmā. Ko, kua kōrero rānei koe ki te Pirimia e Kelvin, pēhea rā tana pēpi? Well, i, i text atu ahau ki a ia a te ata nei kia, kia rongo ai mehemea he karere māna mō te, mō tō mātou tīma. Nāku i tukuna i a rātou kia noho hei whānau, i te mea mōhio ana a tana hokinga mai ki te whare pāremata he, he, Ka, ka kī tōna māramataka, ā, kore rā, kore, ā, rātou ko tōna whānau e whai wāhi kia noho hei whānau. Ā, nā reira, ā, ahakoa e, e tono atu i ngā text ki a ia, ā, nāku i tukuna ia kia, kia noho hei māmā mō tana pēpi, ki tāku nei whakaaro koia te mea nui mō tēnei wā i muri, muri rawa i te, i muri tata i te whānautanga mai o tana pēpi. Tika marika tēnā kōrero e te Pirimia tuarua o te motu, e te Te Rau Tītapu o Ngāti Manu e mihi ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere. Kia Tēnā ora. koe Kelvin, kia ora rā.